di channel kita hari ini, di vlog kita yang kedua. Kita hari ini mau pergi jalan-jalan ke High Tech Mall Surabaya. Kita mau beli satu laptop baru, kemudian mau bukan beli sih, mau nambah RAM buat laptop, kemudian jalan-jalan juga, lihat-lihat apa yang bisa dibeli. Oke, stay tune terus di channel aku, jangan pergi kemana-mana ya guys. Oke, kita langsung aja jalan ya. 1, 2, 3. Ya guys, kita sudah sampai di High Tech Mall Surabaya. Oke, ini dia High Tech Mall. So kita mau masuk ke dalam. Kita di sini masih jalan-jalan, mau nyari apa? Nyari tempatnya dulu di mana. Ya kita naik ke lantai 2. Lantai 1, lantai 1. Iya, dia dong ngevlog. Ya guys, kita sudah sampai di tokonya. Ini dia tokonya, Sampurna Graha. Oh, kita mau nambah RAM. Oke. Ini lagi nambah RAM. Lagi nambah. Sudah 8 GB ya. Guys, kita baru aja selesai nambah RAM laptop sama beli laptop. Ini kita cari makan. Kita pergi ke bawah dulu ya. Ya sekarang kita guys mau makan di KFC ya. Ini masih mau pesan makan dulu. Berapa mbak? Bukan, jadi mandala dapat satu sini. Nggak usah. Nggak usah. Harusnya 2 ya? Ya. 43. Ya kita makan rice box sama Pepsi. Ini kita minum dulu, enak banget minum. Astaga, enak banget minum. Rice box. Astaga. Kenapa? Tukar dong. Sampai ketukar guys, mau makan sampai ketukar, saking laparnya. Saking laparnya sampai ketukar. Guys, di sini kita masih di KFC, kita masih nunggu 2 jam lagi untuk apa? Untuk
Install Windows apa? Install apa? Install Install apa ayo? habis internal. Harddisk internal sekalian Windows 8. Tunggunya 2 jam. Jadi ya kalau di KFC nggak jelas. Oh ini anak-anak lagi ribut sekali ini main-main coba yang lihat. Anak-anak lagi ribut main. Cok kafe. Iya. Wih serunya. Ya guys, ini kita sudah selesai install laptop, install Windows juga, sudah upgrade RAM, sudah beli laptop juga. So kita mau pulang ke rumah, perjalanan pulang. Oh ya nanti malam kita akan review bagaimana laptop itu, bagaimana apa spek-speknya bagaimana. Terus nanti semuanya akan kita tunjukkan di video kita kali ini. Laptopnya Acer berapa nih? Acer SP T15 Jatuh guys. Nah ini apa? Jangan gerak-gerak. Astaga Tuhan. Nah ini dalamnya. Mana? Oh iya guys, kita lupa buat masang anti gores. So kita mau masang anti gores dulu. Kita mau turun ke bawah buat masang anti gores dulu. Oke. Dan di proses pemasangannya anti gores buat laptopnya si teman kita Riko, Asus ROG. Ya dibersihin dulu dari debu. So. Masang anti gores buat dua laptop. Ada satu di sana. Sama barangnya bisa dikerjain. Apa? E522 keren. Pasang E552G. AMD lah, punya AMD lah. Namanya berapa tuh? Setelah dipasang anti gores kalau handle sini sama mantap ini apa keyboardnya sama 6 lock jadi satu. Meski sudah selesai dipasang screen anti goresnya, sudah sore, kita mau pulang ke rumah dan ini sudah jam 6 kurang 10 kurang 20. So kita mau pulang ke mana, ke rumah dulu, Eko Bertex, dan tetap watching ini terus di channel ini. Jadi kita channel guys.
Ya guys, sekarang sebentar lagi kita mau pulang ke rumah atau tempat kita tinggal. Soalnya masih nunggu bertaksi jemput, jadi kita nge-vlog dulu. Gelap ya, nggak kelihatan. Masih nunggu jemputan. Aku lanjut lagi ya guys, aku lanjut buat nge-vlog di mobil karena baterai aku mau habis soalnya. Oke. Sekarang kita sudah sampai di rumah dan ini sudah jam 7:30 malam. Capek banget hari ini, sudah keliling-keliling di High Tech Mall, kemudian nyari LCD kaca anti gores untuk laptop, kemudian ya jalan-jalan tengok-tengok juga di High Tech Mall. Aduh, capek banget hari ini, sampai susah banget tadi nyari taksi Uber. Dan baterai lowbat juga, hampir lowbat untuk bawa power bank. Ya sudah, sampai situ aja dulu vlog kedua kita hari ini guys. Capek banget ini muka capek. Don't forget to subscribe, like, dan comment videonya. Oke, thank you guys for watching. See you next time. Bye.